Pensionistët, studentët, përfituesit e ndihmës sociale dhe të rinjt mbi 15 vjeç do të mund të punojnë pa i humbur të drejta tashmë të fituara. Pensionistët do të marrin edhe pension edhe pagë, ndërsa përfituesit e ndihmës sociale nuk e humbin të drejtën e ndihmës sociale. Punëdhënësit do të mund t'i angazhojnë 4 muaj në vit, por vetëm në 3 veprimtari: bujqësi, hoteleri dhe veprimtari të shërbimeve, përkatësisht në hotele, shtëpi për pleq ose si ndihmës në anëvisëri. I pyetëm pensionistët nëse janë të gatshëm për të punuar. Imam 72 godine, u 73-та, psihički i fizički nisam sposoban da radim. Едва я одам, сега се тркавам, не одам. Јас сум многу возрастна и не сум заинтересирана за работа. Та душа моја би работела. Не од што би сакала, повеќе би сакала да идам на одмор, да идам на море, коските мои бараат сол, сонце. Сакам со пензионерите да идам. Не стигнува за месечното трошоци, за да го поминеме, лековите да си ги купиме. Кога не ми стигнува струјата да си ја платам, а сама живеам, јас морам да си заработам. Било каде да ме викнат, јас би работела, да. Таму да ме викнат кај нив и нив ќе ги заменам. Ќе работам и таму. Значи, професија не ми е проблем. И председател да ме стават. Јас не би работел до овие години, али оние што се помлади од мене, а се пензионери, мислам дека треба оваа шанса да искористат. Punëdhënësit nuk presin efekte të mëdha nga ligji, sepse janë lënë jashtë shumë veprimtari, ndërto edhe ndërtimtaria. Ata thonë se do të legalizohen vetëm ata që tashmë punojnë në të zezë. Во суштина, законот треба да го олесни ова вработување со тоа што нема да има оглас, поедноставен начин на пријавување на работникот, значи со мобилен телефон и наместо сите придонеси ќе се плаќа само пензиско и професионално заболување, значи нема да се плаќа здравство 7,5% и вработување 1,2%. Ligji parashikon që kontributet për sigurim pensionar dhe shëndetësor t'i paguaj punëdhënësi. Pritjet janë që 30.000 persona të vijnë në dispozicion të tregut të punës.